mi a si, a ti hmat piu mi a si. India ram Bible sianginn i a sang bik a ti hmat piu tu a si. Cun evangelical pawl sianginn ah ATN ti Asia Theological Association timi zong nih a ti hmat piu mi si. Cuka cun course phun hnih in kan cawng. Keimah tu cu ATA chungah ka cawng nain kan van ṭhatnak cu Sarampur nih usa an pekmi, liberal pawl nih usa an pekmi subject pawl siseh, evangelical pawl siseh, Pentecostal pawl nih siseh, usa an pekmi subject phunphun khi saya top teachers pawl nih an rak kan chimh i cuka hmun cun Master of Divinity ka dih i cuka cun sianginn a rak dihmi ka si. Ka rak kai ah hin ka rak i thawhnak ah cun ṭihbual ah pastor ka ṭuan te lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Laitlang ahcun kan theih bantukin CJC timi Khrihfabu cu cathiam zong a nei lomi, mifim zong a nei lomi kan rak si. Bible sianginn kai a hau lo ti te hna a rak timi kan si. Asinain Bible debate ah Mirang holh te hna an van kan rel si a tam deuh poah cun kannih cu holhnak a nei lomi bu kan si. Nikhat khat cu Bible sianginn ka kai ve lai le Pathian bia hi ṭha tein ka cawng lai le hrintharnak timi le khamhnak timi hi zeidah a si, Thiang Thlarau timi zeidah a si ti fiang tein ka cawng te lai le pastor ka ṭuan lai tiah saduhthah ka nei. Sihmanhsehlaw kan sianginn hi mission oriented a si. Mission oriented timi nih a chim duhmi cu mission kha usa a pemi kan ti ahcun kan palh lai lo. Mission deuh a cawngmi kan si. Cucaah cun theology phunphun kan cawng i liberal theology zong kan cawng i fundamental theology, kanmah theology evangelical siseh, fundamental theology zong seh kan cawn hnu ah ka ruat i ne hnu ah sungphiat chiat ka chiahmi cu kan khua cu Khrihfa an si viar cang le kei cu zum lotu hna he i naihniamnak hmun ah thawngṭha chim kal ka duh ti kha ka rak i sungphiat. Sianginn kan kai kan dih lai ah hin founder and president a simi nih khan KP Yohanan nih nang cu India um rih law na cawng rih lai, worship na kan hruai pah lai ti ka khan praise and worship ka rak hruai hna i cuka hmun ah cun ka ṭuan na ten ka thinlung han kal duhnak a tam deuh caah kan ram ah Rengkun hrawng ah thlarau tlau an tam i siasal a biami zum lotu tampi an um. Cucaah cun kan ram i tlun kha ka ngaih tuk i anin ni tiang thongkhat zarkua sawmkua kum kuan cun rian ka ṭuan i pastor ka ṭuan pah i thlarau tlau zum lotu sinah rammui kan ti lai cu zum lotu Kawl taktak pawl sinah thawngṭha chim in kan um khua kan sa i LCC nih nan ka auh tiang hika ka phak tiang hi zum lotu sinah thawngṭha zarhfa deuh in kan chim i kan kal. Ka cawlcangh nung zong hi mission deuh ahcun si. Chawlva timi hi chance a um sinain cunak in cun Bawipa nih a ka hruai ning lamtluan hi tiah ka rak i thim i nihin ka nun tiangah mission rian hi a ruatmi ka si. Cu caan ka phak ka zong ka chim i LCC nih in Khrihfa bu nih hin mission rian hi an ruah lem lo si ahcun kei ka caah cun sullam a nei lem lo ti khi ka ruat. Zeicah cun ka calling a si ve tiah ka ruah i pastor pakhat a nen siseh, keimah nak in hika Khrihfabu hmang in siseh, mission hi zeitindah kan tuah khawh lai timi kha ka ruat i hika hmun rat zong a ṭha ve ko ah ka rak ruah phahnak a si. LCC Khrihfabu nih nihin ni ah Pathian dawtnak thawngin Khrih bupi nih missionary pakhat kan thlah i nubu nih pakhat kan thlah i Khrihfabu pi nih pahnih kan thlah i nubu nih pakhat a dang tein kan thlah i cun ngakṭah zong kan cawm le hihi van tuak taktak ahcun kan dirhmun ah ka saduhthah tluk a si rih lo ti kha chim ka duh pa in hinakin tam deuh kan tuah khawh, tampi kan tuah khawh timi zong kha langhter ka duh. Bible kan relmi ah khan Bible lei kan kal lai ni hin hi thawngṭha bia kan i hrawm ding hi caan minute 30 hrawng kan neih hi chungah a si khawh chung in chim kan i zuam lai. Mission rian, next slide van kal si law. Next slide van kal ko sih. A pakhatnak ah mission hram a thawktu hi Pathian a si. Micheu nih cun Khrihfabu hi mission rian a thawktu si rua tiah kan i ruah i a ngaite tiah cun mission rian a hram a rak thawktu kha Pathian a si ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Eden dum ah Eve le Adam nih sualnak in an tluk i Eve nih thingthei ei i a va a pek i Pathian lam zulnak in an kal i taklawng in bur chung an um lio ah khan Pathian nih mission rian a rak thawk cang. Mi a tlaumi hna cu a zoh a thawh hna i Pathian nih khan mipa cu a van auh i khuazei ah dah nan um a ti i cun Bawipa Pathian nih a donghnak ah khan verse 21 ah khan saphaw hnipuan a serpiak hna i a iter hna ti si. Ningzak phuhrung in sualnak ruangah a tlu i mi hmai a del ti lomi thlarau tlau kha Pathian nih Adam khoi ah dah nan um tiah a kawl hna i rammui ah rianṭuan hmasa bik cu Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mission rian hi Pathian mission a si. Thlarau tlau tlaih khi si. Atu ah kan chim cang bantuk khan ram nih mission an nei. Luhmu yatin pawl nih mission kan nei naten Pathian mission cu thlarau tlau tlaih si. Amah in a pialmi kha amah sinah kirter onem in kirter kha si. Thlarau tlau timi cu ningzahnak na khat men si khua caan ahcun ningzah zong a thei lomi zong an si men ko lai taklawng in ka um tiah a thei lomi zong an si men ko lai. Sihmanhsehlaw khana sinah thawngṭha va chimnak a thawktu cu kan Bawipa a si. Kan Bawipa nih khan a mission rian a hramthawknak ah zeitluk in dah a dawtnak a langhter ti ahcun sathi lonh hi a rak um bal theng lo. Hi hlan ah cun minung nih hin thingthei deuh rak ei hna seh law dawh phungchimtu pakhat nih a chimmi cu kan kut zong hi asa rual awk si rua tiah ka ruah. Pathian nih hin sa ei ding ah kan ser lo ti, thingthei ei ding ah kan ser ti. Evi le Adam zong kha einak nawl cu a pek hna an rak ei mi hi thingthei a si ti. Le thingthei rak eimi nih khan sathi a lonh i Bawipa nih khan saphaw angki a ṭet kho lo hnipuan kha a rak zalhpiak hna i sathi lonh na rak tuah i cucu Jesuh Khrih nih vailam ah kan ca misual ca thisen luan in a nunnak a pek i dinnak puan a ṭet kho lomi puan a rak kan thomnak ding kong kha a rak chim chungmi a si i mission a thawktu hi kan Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu Pathian nih cun mission rian a cawlcang hmasa bik a si. Khoika dah nan um tiah a tlaumi kha a kawl hna au hna. Next slide kal ko Bible verse kan kal ṭhan lai i zeitindah a thlah ṭhan tiah cun Abraham kha a thim ṭhan. A tawinak an kan kal lai. Abraham kha au i na ram le na rualchan le na pa kha chuahtak ti hi chan lio hin Abraham zong hi a background ah hin Khrihfa rak si lo, zumtu rak si hlah selaw dawh sihmanhsehlaw Pathian nih a auh i a background a umnak mi pawl ni le arfi le thlapa a rak biami pawl background in khan a auh i a umnak a nu le pa inn kha chuah a ram kha chuah tak in kal ding ah khan Pathian nih a rak thlah. Na rualchan le na innpa kha chuahtak hna law kaan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kaan pek lai. Miphun nganpi na cang lai. Nangmah cu thluachuah kaan pek lai i na min kaan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. A chim duhmi cu miphun dang cah khin blessings na si lai ti si, thluachuahnak na si lai ti si. Mission rianṭuan hi thluachuahnak va phurh khi si. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thluachuahnak ah kaan ser lai ti. Abraham cu a umnak hmun khan a kalter i Kanaan ah a kalter. Abraham a umnak map khi van zoh next slide van kal u si law khi hika Ur timi khua hin a au i cunglei bik Haran ah khin a kal i donghnak ah hika lei ah hin Israel ram ah hin Pathian nih a kamhmi hmun cu a si. Mengthong in an ken a rak kal i Lot nih a zul i a nupi nih Abraham cu khoika khan kal lai ti zong hal hngin lo ten Pathian auhnak a si caah ṭha tein a zulh i cuka hmun ah cun an rak kal. Pathian nih Abraham kha a auh i Abraham nih Pathian cu a zumh i a aw cu a zumh i a zulh caah Pathian a zumhnak kha Abraham caah Pathian nih dinnak ah a serpiak i miding ah thiamcoh a si, phahnak a si. Nihin ni ah hin Pathian hi zumhnak in kan zulh ve si ahcun thiam a co kho dawkaw kan si cio cu ti kha chim ka duh. Kan tling men lai lo tuahnak ah hin kan sual ko lai ṭhan in kan palh ṭhan ko lai. Zumhnak in auhnak cio kan nei. A kan auhnak kha kan zulh ahcun Bawipa nih hin kan ding tlamtling lo zongah miding ah ser kan si ti kha hika hmun ah Abraham nun in a langmi si. Mi tampi mission rian kong he pehtlai in Pathian nih aumi hna kong chim ding a tampi nain tampi ka chim ti lai lo. Abraham bantuk te hin biakam aw auhnak aw rak theimi kan ram ah a rak rami um. Next slide kan van kal lai i Judson kong hi a si. Judson kong hi tampin an chim caah amah kong ka chim lai lo nihin cu an nu kong ka chim lai. Le an nu kong in thazaang kan la lai. Amah kong cu thazaang kan la tuk cang tiah ka ruah. Adoniram Judson hi zum lotu deuh college a kai congregational pastor fa a si natein amah hi pastor fa a si natein amah hi college a kai hnu in a zumhnak a pial i anmah chan lio ah nitlak lei Europe nih an influence nai Pathian a um bak lo timi hi America na a rak ṭhang ciammam. Cu lio ah cun a rak i tel ve zumhnak ah a vaivuan. Sihmanhsehlaw Pathian a hung thei ṭhan i Pathian auhnak aw a rak theimi a si i amah thawngin amah le a hawile hna hmangin mission rian hi American a fak pin mino nih duhnak an neihnak a si. Amah lawng hi a rak si lo. Pathian mi hman hna phen ah hin hruaitu pakhat phen ah hin an hnulei in an nupi le an i biapit ning kong hi an a simi a nupi kong hin kan hmuh khawh. An hi a nupi hi kum 15 a si. Hika hmun ah kum 15 ka si timi nan kut thlir kum 15 na tanglei pawl ka le kum 15 kum 16 pawl te khoi si khi kum 15 a si lio han hlan lio ahcun American sianginn ah hin thawngṭha rak chim khawh lio si. An saya pakhat nih sual ngaihchihnak le hrin ṭhan a hauhnak kong a rak chim i cuka hmun in cun a thinlung in Pathian a rak theimi si i chirnak a rak nei i a hrintharnak a hmu kan ti lai cu. Cuka hmun in cun zeitluk in dah a thinlung an Pathian nih rian a ṭuan tiah cun I felt myself to be a poor lost sinner destitute of everything to recommend myself to divine favor. Pathian mithmai ṭha hmuhnak ding ah hin zeihmanh aa tlak lomi zeihmanh a nei lomi bantukin kaa hmu ti. Thiang Thlarau nih a thinlung ah rian a ṭuan tikah a sualnak aa hmu i amah nih cun a rak i ruah ning ah tuhlan a nunnak ah cun one of the happiest creature on earth, vawleicung a nungmi thil lakah hin aa nuam cem pakhat cu ka si ve lai ti aa ruahmi bak Pathian Thlarau nih a thinlung ah rian a van ṭuan i cuticun sual chianak a nei. Pathian nih Thlarau a chungah a pek i cu thawng in cun duhnak kha a nei. A hmasa cun ka piangthar ti zong kha a ningzak ve. A hawikom nih nihsawh lai a phang, ceihphai lai a phang i sihmanhsehlaw Pathian dawtnak cu sum ṭhen khawh a rak si lo. A hung upa deuh i Bawipa ca nun ding khan a nunnak kha aa sungphiat i thla cam. Saya a ṭuan i Sunday school sayamah zong a ṭuan i cuticun keimah cu a hlan lio ah nu pawl hi thawngṭha chim kho an rak si lo. Nu nih evangelist ṭuan zong a rak ngah lio lo a si. Sihmanhsehlaw Sunday school sayamah tal si lo le cawng sayamah tal ka si lai le cuti te cun ngakchia ka cawnpiakmi hna hi Pathian kong ka chimh hna lai, khamhnak kong ka chimh hna lai ti kha a rak chim. Sihmanhsehlaw cu rian a ṭuan i lunglawm tein cu rian a ṭuan lioah Pathian auhnak America ramleng chung lawng si loin ramleng zong ah hin kan kal awk a si ti khi thla a rak cam. Le cu a thlacamnak cu Pathian nih a ngaih le si lai tiah ruah a simi cu Young Student ti si Adoniram Judson hi Congregational Church chungin khong khat le zariat le kum hra ah a hung hrin thar i Pathian aunak a theih i ramleng kal duhnak thinlung a nei i cu pa he cun an i tong. An i tong i Adoniram Judson nih a zoh tikah Pathian rianṭuan duh a simi nu kha a hmuh tikah a mit ah a lungtling tuk i amah cu thim ding khan lungruahnak a nei. Adoniram Judson an nu a simi Ann hi millionaire a si tiah preacher zeimaw nih cun an chim. Minung kho bak an si. Minung kho bak an si tikah Adoniram Judson nih a nu le a pa nih kei cu rammui ah rian ṭuan ding ka si tikah an zum kho lai maw, an duh hnga maw ti a ruah caah amah kha hal loin a nu le pa kha a hal hna. A nu le pa sinah ca a ṭial i a pa ca a kuatmi cu I have now to ask, hal dingmi bia kan neih. Nangmah nih na lung a tling hnga ma na fanu caah timi kha a si. Next spring ah ṭhal hong chuah tikah cun hika hin vawlei dang ah va kal i cuka hmun ah cun nanmah he i ṭhen i harsatnak phun kip retheihnak missionary nun ah i hrawm dingah amah hi kan hal hna. Cu hmun ah cun Lungdonghnak le lilennak tampi um lai. Hremnak zong um kho men. Vanchiat ahcun violent death, mi nih thahnak in thihnak zong kan tong kho men. Cucaah cun na fanu hi ka Pathian nih vancungmi Pathian a kaunak caah Bawipa caah a thi ding le a nunnak a herh ahcun hi nunnak hi a nunnak le thlarau hi pek dingin na siang hnga maw ti kha a pa sinah ca a ṭial. Nihin ni ah mi tampi cu Pathian caah si lo mu minung caah hal si le ka dawt lo ka um kho lo ti si anmah anmah caah hal si mu. Ani nih cun Bawipa caah khan a pa kha a hal. A pa cu a hal i cuka hmun ah cun midang nih cun an ruahmi zapi zaran American popo nih atu zong an keimah hmanh hi Kawlram na rami sin Kawlram tlung ka ngamh ti lo cu aw. Zeicah Kawlram cu a har tuk cu. Cu lio chinchin ah cun hika in India phaknak ding ca hin New York in India phaknak ding thali a rau tin baw cungah cu pinah aho hmanh nih insurance tuah piak khawh si lo medical zong lei zongah ngandamnak ca zong zeihmanh khi ruah khawh ding a rak um lo. Sihmanhsehlaw an nih a diary ah a journal ah a ṭialmi cu I rejoice that I am in God's hand. Kei cu Pathian kut chungah ka um ca ka lawm. Zeicahtiah cun amah cu khoika poah a um i khoika hmun poah ah a duh ahcun a ka khamh khotu kut chungah ka um ti ka hngalh. Amah nih cun ka thinlung hi a naih cang i ka thinlung hi a kut ah a um cang. Keimah cu harnak kha hmaitonh tein tong ngam dingah zeipaoh tlung selaw harsatnak siseh, distress zong siseh, ṭihnung zong siseh, thachiatnak zong siseh, zeizong vialte kha amah cung ka hngat viar i amah cu zumhtlakmi si i a biakam cu a sunglawimi si caah amah kut chungah cun ka kut ka nunnak ka chiah i ka nunnak cu amah ta ka thinlung cu amah ta si ti kha rak ṭial. Cu tikah cun Kawlram lei kal ding cun thawh ding khin a si. Kawlram lei ah cun an va kal tikah an har maw tiah cun an ol bak lo, an ol hrimhrim lo. Zeicahtiah a tawinak an kan sim si ahcun Judson thong ah tla 1900 a zari kum 22 in kum 24 tiang si rua tiah ka ruah thong a tla. Thong a tla i an mi hrem ning hi a fak ngai. Judson a tuarnak cu kan theih vial lai. A nupi hi a seida ciah taktak. Mi tampi nih a lungdong lai tiah an ruah. Nau a pawi lio si. Nikum naite ah khan ka va kal i Judson thong a tlaknak le an nu an umnak an quarter inn an sakmi a karlak lan a ke in a kalnak thongtla pawl lak a ṭhut hna i thongtla pawl kha zaangfahnak tein ka ka va ka tonpi ko tiah a ti hna. Bible ca an leh i Bible ca cu chantling a chantling ka thleng lai ti le chantling khat te khan catlap tete kha a ronh le ṭialnak ding leh ding Bible le a leh ciami paohpaoh kha inn ah a phurh a thar va pek lengmang kha a tuah rawl chanh pah khan kha khan nifate a kal. Nau a pawi, ni a lin, re a thei taktak, nihsawh tampi a tuar, mirang a si. Kawl hi khuate taktak an si, mi au an hmang, mi khot an hmang. Tiawk thil a ca rak tampi cu lakah cun a va ca zumhtlak tein le pawipa ca zumhtlak tein um. A rauh hlan ah fate cu an hon nei, naute cu an nei le a fa hi ni a linh tuk le an an nu zong din ei ṭhat lo le American thil vialte kha a kaltak tikah khika hmun ah lungdongh ding taktak khi a si. Cucu a fate zong cu tlawmpal te a fapa te cu a liam tak hna. An nu zong cu thong a hong chuak tlawmpal ah a rak der tuk ah a mui zong theih awk ṭha ti lo a rak der. Cucu a um. Cu lio i ca a ṭialmi cu a mak taktak. Thawngṭha zong tampi an chim kho rih lo. Thlarau tlau zong an tlai kho rih lo. Sihmanhsehlaw a lungdongh laknak kong kha ca hmunkhat ah hitin a ṭial. A next slide kha van chuah hmanh u. Khika hmun ah a ṭialmi cu a mak taktak, ka khuaruah a har taktak. Khi bantuk ca te hna a ṭial khawhmi khi a mak ka ti taktak. I rejoice that I am God's hand. He is everywhere present and can protect me. Ah, next slide kha slide ah tiah ka ruah. Oh, hika te hi si. If it may please the dear Redeemer, hi nih hin ka Bawipa a ka dawtu lung a ton si ahcun keimah cu Kawlram ah a ummi nu ve zeimawzat thawngṭha ka chimh khawhnak hnga ding caah Pathian he an i naihniam khawhnak hnga ding caah ka nunnak kha pek ka siang. Hmanrua thilri bantukin hmanrua ka si ahcun cucu ka kaa tinhmi cu a tling ko hnga. Cucu ka a sang bikmi ka thinlung nih a duhmi a si. Cucaah cun American sining vialte kaltak nuamhnak le ka ram kaltak ding kha ka sian tiah a ti. Ca rak ṭial i cuticun a rak um khua a sa. When shall cruel idolatrous zia mit an ṭhat lonak le an siasal biaknak le an rianṭuannak vialte Kawlram ah hin um hmanh usih law Bawipa cu vawlei vialte neitu a si. Amah lawnglawng hi upat awk tlak Pathian a si. Bawipa ka nunnak hi nangmah caah na duhning in hmang ko ti kha ca a journal ah a rak ṭial. Khaka hmun ah a ṭial ṭhanmi cu cu hnu ah caṭial we cannot expect too much. Hika hmun ah hin hi tluk ramro le ramcar a simi hmun ah hin next slide ahcun next slide van kal hmanh u. Eh, sorry si. Hi nakin thuan bal lomi leikuang ahcun thlaici zong kan thla kho rih lai lo sihmanhsehlaw thlaici thlak dingin vawlei a timtuahtu nun ah kaa tel khawh si ahcun keimah caah cucu ka nun cu a za diam ko tiah a ti. Van tuak hmanh u, ka nun hi thilri pakhat ah thlaici thlaknak dingah leithuannak thilri bantuk ah hi Kawlram an zumhnak thlaici a tlak khawhnak hnga ding caah hmanrua Bawipa nih a hman duh si ahcun cucu keimah caah laksawng nganpi a si ko ti. Le a pek chan ning hi a ngan taktak. An kong nih hin mi tampi American ah journal ah an rak ṭial tikah kumhra nute pakhat le bang cu a ṭap thluahmah i a nunnak ah hin thongkhat le zariat le kum 15 hrawng ah khan Sarah Hall timi hi Adoniram Judson a nupi Ann a thi cang ti American thawng an hon theih ah hin point pakhat a ṭial i ṭah hlalawhnak hi mitthli he a rak ṭial. Thongkhat le zariat le 28 ah kum 12 nu pakhat factory ah a ṭuanmi factory kal an ti i cuka hmun ah a ummi nih cun Emily Chapbak timi nute kha aan nih ca a ṭialmi nih hin a thinlung a rak tongh tuk i neh hnu ah cun aan a thih hnu ah a nupi pahnihnak zong a thih hnu ah hi nu zong hi amah Judson a va Kawlram ah ka kal lai tiah ti le missionary pakhat he an ṭhi um i Kawlram ah a rak kal ve. Kawlram ah an kal tikah Karen lakah rian an ṭuan i an pa Kawlram a rak thi ve i cu an pa thih hnuah Adoniram Judson a tar lei ah a nupi Adoniram Judson a zohkhenhtu a hung si ti kha a si. Phundang kan chim si ahcun Kawlram um chuning ka van chim hmanh hna lai. Nupi ṭhitnak kongah nupi nih vak ṭha an rak kawlmi cu hlan lio ahcun ralkap tlami an rak si ti si hlan lio pi ah. Cu khawh cun a hung kal ṭhan i tinbaw ta he an rak uar hna. Ralkap nupi cu pension an ei le an vale an thih lo ahcun thir thingkuang he rangtum he chawleva tangka pia tampi he Laitlang an phan le mirum ah an i chuah viar. Cu khawh cun Laitlang nih nupi si an duh bikmi cu tinbaw ta nupi si an duh. Zeicah cun tinbaw ta cu ramdang phaisa hmumi an si i Kawlram ah tampi phaisa in lo an zalh khawh caah tinbaw ta nupi si cu mi tampi nih an duh. Tlawmpal ah a hong si ṭhan rihmi cu pastor nupi si zong cu an han duh ve. Zeicahtiah cun pastor nupi cu pastor cu an ṭha lai le an dawt ṭheo lai. Kan fanu hi zu ri lai lo, a vua ṭheo lai lo tin mi tampi hna cu pastor nupi si kha an duh. Tlawmpal ah hong um fawn le kan ram chen a hong ṭha lo deuhdeuh le refugee American hna phanh si le American kalmi nupi si cu hon duh ngai si cu. Ken kip lo nih khin American kalmi nupi si ahcun a mui zei paoh va si ko seh law zei bantuk a si poah ah hon fuk viar a rak chan lio a si. Asinain an cu Pathian a ṭihzah ruangah Pathian a duh ruangah Adoniram Judson a vat i kan ram ah Bawipa caah lungdongh retheihnak caah khan a thi. Nihin ni ah kan i selfish khawh ning van tuak hmanh u, kanmah zawn kan i ruah ning hi minung hi Bawipa ca zawn kan ruah ve lo ning mu. Atu hin kan fanu kan fapa hna i van ei ding ti hna usih law vai mirum fa cu kan vatter deuh men hna lai cu. Sihmanhsehlaw an cu rak si bak lo, millionaire fanu rak si naten Kawlram ah harsatnak tuar kha rak i thim ve. Le cucu an nih Kawlram chung ah a rak tuarmi missionary mission rian an rak ṭuannak thawngin a va a bawmhmi a va cu American vialte Baptist mission vialte vawleicung mission vialte ca Adoniram Judson cu minthang taktak le mi vialte a phokhlautu a nunnak pemi rianṭuantu pakhat ah a hong cangnak cu an nu thawng in a rak si. Harnak kha aa thim i Kawlram caah an rak ra. American ah Laimi kan phaknak hi a kong hi zei ruang thla singa ti ka ruat lengmang ah hin ka thei kho lo. Bawipa nih Laimi cu Khrihfa kan si le a kan dawt tuk le ti ceu ah hin a phi kan chuah. A kan dawt tuk le cucaah cun kan duh paoh in kan um lai ti phun khi si rua tiah ka ruah. A si bak lai lo ti kei zumh keimah nih ka ruah ning ahcun Bawipa nih hin American a kan phakternak hi sullam a nei hrimhrim lai ti ka zumh. Cucaah cun mino vialte upa vialte nih American kan phak tikah zei bantuk lung dah kan put awk si timi hi tlawmpal te chim ka duhmi si. Atu ah zohchun awk tlak a simi An cu American ram kha a chuahtak Kawlram ah a ra. Kan ca rian sullam nei taktak a ṭuan. Kan nih hi teh hika Pathian a kan thlah hin Laimi kan si ruang ma kan thlah hnga, Khrihfa kan si ruang ma kan thlah hnga, zei ruangah timi hi kan ruat ngaingai a haumi si. Khrihfa a si ko nain American a ra kho lomi Mizoram tampi an um khi aw. Muslim zong Khrihfa an si lo nan an ra thluahmah ko cu. A ngaite tiah cun Bawipa nih hika an thlahnak hi sullam a nei hrimhrim ti ka zumh. Le kei nih ka ruahmi cu American ram hi anmah bantuk kan si lai, anmah bantuk si ve awk le anmah bantuk in rum hluai mai awk le kanmah cah cun si lai lo ti a si lai tiah ka ruat lem lo. Ka zumhmi tu cu van tuak hmanh u. American hi pumrua le muisam in dawi hna usih ti tikah keite pawl nih bang cun zahan ah bawi biak pa vei nih hrahre nih a ti bantuk si bawi biak pa hi a chan chung hmanh ah bawi biak a tluk bal lai lo ti. Bawi biak pa sang cu hla sa cio bam la thiam tuk cu bawi biak kha ruah lo pin le chim duhmi cu hika hin American hin kan ra le kan pumrua in kan tluk ti hna lai lo tiah ka ruah. Tluk a har ngaingai, kan tluk pah lengmang ko hna. Asinain fimnak zong in science zong in tampi anmah bantuk si awk khin Bawipa nih a kan thlah rua tiah ka ruat lo. Thlah hnawh chan a kan nei ti ka zumh. Cucaah cun Daniel le Sadrak le Abednego te hna zong Babylon an rak kalnak kha Pathian nih anmah ram ah Pathian sunparnak a pe ti lomi siangpahrang le uktu le hruaitu hna nakin miphun dang ram ah Bawipa sunparnak an langhter khawh ti kha theih caah a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah hin Laimi nih America nih kan phaknak hi political purpose lawng ah kan ruah tuk rua tiah ka ruahmi kan luan deuh rua tiah ka ruah caan um. Naingan yi ca lawng a si lai lo. Rian a kan thiah duhmi hrimhrim lai. Hi tik tik ah naingan yi ca a si lai lo ka tinak si lo. Hi lawng hi a si lai lo. American zong vawleicung ralpi pakhatnak an tong, pahnihnak an tong. Sihmanhsehlaw mission rian hi an thlah bak lo, an ṭuan ko ṭha tein. Thlah phung zong a si lo. Khrihfabu kan khuasaknak ah hin American a ngai te tiah cun naingan yi tu nin bata hi a cuang piachet kan hmang rua tiah ka ruah. Tam tuk in ka ruahmi a um, a sullam zong um. Atu rengku zong khin tuak hmanh u, bata yi bak hi rumnak ah a hmanmi tampi kan um. Laimi kan thluak i chirnak caan ah za ruat tiah ka ruah. Ka biachimmi mi nan theih zual zong thei ko hna seh. Ka chim ding cu ka chim ve ko lai. Zeicahtiah cun van tuak hmanh u Kawlram Pathian rianṭuannak khi Kawlram i Khrihfa mi simi Laimi hi kan zoh hmanh u. Kum tawmte democracy kan si lai vawlei cungah ei hmuar a tam cemnak a si cang. Caan tawite chung kan thangchia tuk. Zumhtlak kan si maw si hlah. Laimi lila Rengkun ah Kawlram ah evangelism and mission kan ṭuannak ah Pathian chawlva a luai tungsa a hmang cem kan si fawn. Thawngṭha a phurtu nih cutin kan um tikah kan lungfim ngaingai hau. Cucaah cun ramdang kan hong umnak zong hi a ngaite tiah cun ruah ding a si. Kan ram ca cu kan ruat lai e. Mi pakhat sa pakhat kan si ahcun kan ruat hrimhrim hau. Asinain Bawipa nih zeidah a kan duhter? Ka ruat ngaimi cu anmah hmun le ram ah Pathian a thei duh lomi, Bawipa lam a zul duh lomi, mi lungkhong pawl, mi uap pawl, keimah a timi pawl hi ramdang ah khuaruahhar in Bawipa nih a hman khawh hna. Laitlang ah hman khawh zong kan si lo. Kan Khrihfabu member chung MP um cawng sia um world thar paohpaoh lak ei cem min thang bak Laitlang kan si fawn. Sualnak hi a tam taktak cu. Mission phaisa ei cem kan si fawn Khrihfa. Khrihfabu taza aa cuai cem in kun ah kan si fawn kei cu caan saupi ka ṭuan ca mu. Kan thian lo ning, chirnak lei lam kan pat lo ning, kan lung a khon ve khawh ning. American ummi tu hi Daniel le a hawile bantukin Pathian thei hna usih ti ka duh. Zeidah ka chim duh tiah cun ni ni ah hin kanmah Laimi thluak le kan sinak hin kanmah Laimi ruah a nungmi kan si lo Pathian ruah a nungmi kan si hmasa haumi si. Bawipa caah, Bawipa ram caah zeicahtiah kan nunnak hi Bawipa caah a si. Thuk deuh in ruat hna usih. Nin ni tiang ah hin dawhaw chirnak thinlung hi kan neih khawh lo cu. Kan thinlung ah hin fakpin Bawipa kan nunnak a neitu a rian fialmi kan nunnak Laimi hmangin Khrihfa hma hna hmangin Bawipa nih sunparnak a co dingah khin kan rak tlolhmi tampi an chirnak kan neih khawh lo. Cucaah cun America a phanmi nih hin lungfim hna usih law Bawipa nih a vel thawngin a kan phakter ti hna usih law Daniel le a hawile bantukin zumlotu tampi influence cangmi ram ah hin Bawipa sunparnak caah nung hna usih ti kha pakhatnak a chim ka duh. Cucu Abraham zong kha a rak si. Zumlotu hna sinah Israel mi cu van arfi bantuk ah a ser ko hna mi tlawmte chungah. Cucu kan rian a si. Atu ah kan mino hna zong kei ka duh ngaimi cu hi a si. Siseh ti ka duhmi. Hika Mirang pawl nih an thiamnak hi i lak hna usih law, kan fale zong nih i lak hna usih law, zumhnak community hi ser hna usih law, thawngṭha i karhter kho usih law kanmah lakah in fak deuh in ka duh. Kan usa pekmi hi Laimi lak a lang cemmi zanchiar te kan zoh cemmi le kan uar cemmi hi zeidah a si awk si Laimi lakah hin tlawmpal te theihter ṭhan ka duh. Paih zong kan uar awk a si ko. Vaurawng zong kan uar awk a si ko. Nain Bawipa rian thlah i a hi rumro kan larter hi cu hika ram ah hin cun zei ngai kan si lai lo. Bawipa caah tam deuh kan pek awk si. Atu ah ka van chim ko lai. Kan Khrihfabu nih hin a ngai te tiah cun tam deuh ṭuan khawh bak si. Kum khat ah tam deuh. Missionary pakhat kan pahnih kan thlah thong li ti ko u. Pathum kan thlah thong ruk ti ko u. Kan ram ca kan thawhmi thong 20. Cucu zei thla ka chim duh. Tam deuh hi ṭuan khawh a si hnga lo maw? Kan ram ca khan pek ka siang lo ti si bak lo. Tam deuh kan ti kho lo maw? Asilo sile Bawipa ca zeizat dah kan pek awk a si? Innchungkhar cio kan tuah kho lo maw? Ka palh sile i palh ko ning mu. Zeicahtiah kei cu kaa ruah ning ah ka nunnak zong ah hin Rengkun ah khan inn ka nei atu hin ka min in ka min in chiah ka duh lo. Ka kal ahcun ka pek hna sa cho ka hluai viar hna Rengkun ah inn tampi ka min um. Zeiruangah Pathian hi kanmah hlawknak caah kan kawl hi kan phung a si lo. Atu ah hin ka nunnak hi Bawipa caah ka pek caah ni ni tiang ka nunnak a si ti zong ka zumh. Keimah nih kaa hlawh ka tinak si lo. Mipi caah bia a chim ding ka si theng lo. Bawipa lei kap zong in ruah ve ding, kanmah lei zong in ruah ve ding, a pahnih in ruah kha ka duh. Taksa lei rian kan ṭuan tuk ah Bawipa lei thlah kha si kho lo. Vawlei rian mission kan ṭuan tuk tikah Khrihfabu nih mission aa focus lomi Khrihfabu kan si ahcun kan tar thluahmah ko lai. Mission rian a ṭuan lomi Khrihfabu thih thluahmah si ko. Atu ah hin American cozah mission rian ṭuan cem a rak si. A rak ṭha thluahmah, a ṭhang thluahmah. Atu ahcun an ṭuan lo thluahmah le zei a thlan kal cang, phundang an kal thluahmah cang. Europe vialte si ko. Laimi nih mission rian kan thlah sual si ahcun mission hi rian kan ṭuan khawh lo ding si a dang thlah viar hmanh ka duh deuh kei cu. Pathian rian kha focus kha a biapi ngaingai mi si. Kan kir hna hau, Bawipa lei ah kan kal hna hau. Cucaah next slide van kal ko sih. Kan nih pastor le kan nih hin nang le kei kan rian van kal rih ko. Mathai 28 hlei kuak pakul ah cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Next slide van kal ko sih, rian rang deuh kal cang sih. Le pastor le Khrihfabu rian cu hi a si. Asinain tuchun ah Zotapa nih a relmi kha si. Aho nih dah zeitindah a min cu hi hlan i aa ṭialmi cu Jesuh min in a aumi vialte cu khamh an si lai ti a si. Sihmanhsehlaw zeitindah A min cu an auh khawh lai. Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cu bia cu chim a si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia an theih khawh lai? Next slide van kal ko sih. Cucaah cun Khrihfabu nih kan rian a simi cu Jesuh Khrih khamhnak kong kha next slide van kal ko sih, rian rang deuh in kal ko sih. Next slide um rih ma? Oh kha pastor la rian. Kei ka rian pastor ah Khrihfabu pakhat ah ka rian cu Khrihfabu nih mission rian tuan kha kan philh nak hnga lo biatak tein ka thazaang dihlak umnak in he tiah a ti pek lengmang i forh i lem i a herh ahcun chim i cian deuh zong chim kha ka rian si. Keimah ka pawkhim ka hna ngam ai tiah hika hin nuam hual in nan ka dawtnak ei ding ka si lo. LCC nubu pawl nan cung zong ka lawm, Khrihfabu ka lawm, atu nan ka dawt taktak, nan ka dawt taktak si, ka rat hnawh chan si bak lo. LCC tluk in Khrihfabu pastor a dawmi nan um hnga ma ka ti, ka khuaruah har tuk. Van tuak hmanh kan ZK tata khi va zoh, sa khat peng cu nan nan chiahmi kha tiah nan hong za ciammam la zil nan van kan pek mai, nan kan pek la a um peng cu pastor nan dawt khawh ning. Kan hnung zarh hmasa nubu pawl nih tissue le vei facang nan van vut pawl a chiahnak hmanh kan nei lo, a khat tuk cang, tam taktak. Hihi ma ka rat hnawh chan si hnga, vawlei ah ka nun hnawh chan hi ma si hnga? A si bak lo. Hi tiang lawng ka zat ah tu ka nunnak a di an a ṭha deuh, a fai deuh ving. Kei ka rian cu Khrihfabu kha mission rian a ṭuanmi hna caah thazaang pek a si. Kan theih lo cu kan theih tiang ka chim kha ka rian a si. Mission rian, ram thlarau tlau caah le zumtu paoh nih member kan rian cu missionary a thlahmi le missionary a kalmi le asilo sile zeidah kan si lai, thlacamtu, chaw le van a bawmtu i midang caah a hrihawtu kha Khrihfabu kan rian a si. Cucu kan tuah lo ahcun kan nun man kha a ṭhahnem lo. Cucu nihin ni ah fakpiin langhter ka duhmi si. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih min cu zeitindah an theih lo an au khawh lai? Aho nih dah an theih lo mipi cu a min cu an auh khawh lai? Chimtu um lo zeitindah an theih khawh lai? A chimtu cu thlahtu nei hlah sehlaw zeitindah a kal khawh lai? Nihin ni ah hin nangmah kha ramui va kal khawh hmanh hlah law, Zotapa nih a van chimmi tlawmpal te Efesa ngan 11 chungah khan van chim ka duh. Pathian nih thil a kan pekmi aa khat viar lo. Micheu cu apostle laksawng a pek hna, lamkaltu sinak Efesa ngan 4 a hme 11. A cheu cu prophet laksawng a pek hna. A cheu cu pastor a pek hna. A cheu cu evangelism kan ti lai cu thlarau tlau tlaih khawhnak thawngṭhan suaisawng khawhnak a chimh hna. Kha vialte kha Khrihfabu ah kan um. Pastor kan si vial lo, lamkaltu kan si vial lo, ramdang a thlahmi kan si vial lo, evangelist kan si vial lo. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuannak mibupi cawlcanghnak khan naa tel ve i nangmah nih Pathian auhnak kha na theih ve i na pekmi kha nangmah ca lawngte si loin aan pekmi kha nangmah ca lawngte si loin a rianṭuannak ding caah na hman ve tikah khan cu rian kan dihlak tein kan ṭuan khawhnak kha si. Pastor lawng hi rengku dah ka um le hoi Malaysia an kal lio khan kal ka duh tuk ve. Kala khai tam lo. Thongkul thang hlei nga te si ve ko. Kal khawh si ve. Ka kal lo. Thawngṭha ka chim ve. Ka si khawh tawk ka zuam ve. Zei ruangah thlarau tlau nih Pathian an herh ti kha ka theih. Sihmanhsehlaw Kawlram te hna i la kha thongkul lawng van um kha a fawi ve lo cu. Zumtu an khuan ruat le he tiah an van kan chuah hnawh lo dawh si cu. Nanmah bantuk i um hlah law atu ah hin kan missionary hna zong hi kan ruah deuh dingmi cu Kawlram ah hin ngui a phawng puah ciamam le phaisa phawng puah le thil man hi a van tawng bak an si. Hakha facang bek khat a zeizah dah si tu lio na theimi nan um maw? Hakha facang bek khat a zeizah thla si? Ting zeizah thla si? Theimi nan um lo ti, chung le ummi kan um lo ti. Kalaymyo ah tlawmpal ah cun facang cawk um lo kho men an ti, lei an thuang ngam ti lo. Kha missionary cu anmah rian kha an ṭuan ṭhiamṭhiam. Zeitluk dollar thleng a kai le phaisa kai zong anmah lah kha a kel si. Khoikan dah an lak ve hnga? Mission rian kan ṭuan tik zong ah hin missionary pawl khi hawi hngar lo te chiah deuh khi a ṭha. Fel tein an pawcawmnak khi nan har tuk maw, nan ol maw, zeitindah nan um, nan zaw maw, nan dam maw ti zong hi hal ah ṭha. Mission rian caan saupi ah khan a rak kal balmi ka si le rengkun ah a ṭuanmi ka si le sifahnak dang khat, din ei chambau dang khat, Hmailei ca van tuak ti kan thih ti kan nu le kan pa kan nupi le kan fale ho nih van cawm ti lai ti dang khat. Cu ahcun mi tampi nih Laimi karlak ah missionary thangchiat kan huam tuk fawn. A rak fawi bak lo hi. Cucaah cun American ummi nih cun thluak kau pin naih ding si. Mission rian kan ṭuan tikah hin missionary te hna a kal duhmi a tuah aan te hna kha van tuak hmanh u ding ei lo he hi tlak hi US i kanmah bantuk nuam te um kho dingmi kha Kawlram ah an kal cu. Cu hna zohkhenhnak ah cun fakpin Khrihfabu nih kan i tel awk a si. Kan nunnak hi Bawipa nih vawlei ah a kan ser chan hi hnawhchan ni ni tiang kan nunmi zong ah sullam nei tein kan hman awk si. Atu ah hin US an van tuak hmanh u. Ni nia kan i eimi angki hi hihi man ol pawl a si lai tak ti vai ah 70 hrawng an phan cang cu mu 70 fanga kha Kawlram phaisa thleng in cun Kawlram phaisa hi vai ah phaisa thleng ret in American dollar fangkhat hi Kawlram in thongthum le zanga a si cang van tuak hmanh u. Nifatin te na coka pakan na ṭawlnak ti khi Kawlram ah tampi nih an ding khawh lomi ti si. Nifatin te thil chia na ruah i na kedenh zong a ṭeih zuar zong na duh ti lomi a hman zong na huam ti lo na hmannak a sau pah cang le vei a thar na cawk annih cu kedenh pakhat cawk ah hin thlakhat lah kha kha hmang hau kan missionary pawl khi cu bang te hna cu si cang a kedenh ruah khan silo a din ei bawk bak khan an harsa tuk cang cucaah cun kan fale zong hi mission kong nu le pa nih chim hna usih missionary rianṭuannak zong chim hna usih kan lung hi fiang deuh usih vawlei thil lawng te hi si loin thlarau lei thil Bawipa rian pekmi thil zong hi fak pin ruat hna usih a ngai te tin atu lio tluk in mission rianṭuannak caan rem um lo an ti ve missionary a kalmi hna nih a tuar ngammi hna nih zeicahtiah cun harnak hi a chah tuk caah mi rawl lo tam tuk an i vau an harsat tuk caah atu lio te hi sanpiu hrai khat sanpiu pakan khat tein thawngṭha chim khawh a si cu lio caan ah kan um lio si cu ahcun thil dang nih hin kan ruahnak hi a dihlak in la hlah seh hika lei hin ṭhen ve usih law thlarau lei zong ruat usih hika lei ṭhen ve usih law kan ram kan kalnak ding political a harsatnak zong cu ruat ve ko usih a ṭhen hei thiam usih law Bawipa rian hi tol bak hlah usih Bawipa rian hi ṭuan hna usih Bawipa rian hi atu a caan um lio kan ṭuan lo ahcun zeitik hmanh ah ṭuan khawh caan atu bantuk in a si lo caan a phan te lai atu hin a ṭuan cuahmah mi nih cun an ṭuan thluahmah ko atu a siamah niang niang hna hi Sunday school siamah ngakchia pawl a cawnpiak mi hna hi kar khat voi khat kar hnih voi khat he an kal ngakchia an pum hna thawngṭha an chimh peng hna thlaici an tuh peng hna kum 14 in a tanglei pawl tipil zong an pe ngam hna lo an i thleng ti zong an chim ngam lo cu hmun ah cun zeicahtiah an Kawlram cozah hi atu lio cun ralkap ana hi an hrang deuh le mi chek mi hlat phun khin khua an sa ve cu cu lio ah cun rian an ṭuan thluahmah ka chaw le ka va kan neih le kan chia LCC Khrihfabu a pemi nan um ngai kha bantuk ca zong ah sihmanhsehlaw hi nakin tam deuh kan tuah khawh rih Bawipa ca pe deuh hna usih i siang deuh hna usih ruat deuh hna usih kan Khrihfabu budget zong nih hin mission rian zeitluk dah ṭuan kan Khrihfabu budget nih hin zeitluk in dah rammui ca he ruah ti kha tuaktan deuh hna usih law mission rian a simi Bawipa rian ah hin fak deuh in kal hna usih ti khan ka bia ka donghter kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak seh.